Hauʻoli lā hānau e Pāpā. Kākau a kahakiʻi ʻia na Lilinoe Andrews lāua ʻo William Hare Wilson. E hoʻomākaukau ana mākou i ka pāʻina lā hānau no Pāpā. Nui au i kēia manawa a maopopo au hiki iaʻu ke kōkua. Hiki iaʻu ke holoi i ke pākaukau. Nānā, ua maʻemaʻe ke pākaukau iaʻu. Hiki iaʻu ke ʻoki i ka lipine no kēia makana. Nānā, ua moku ka lipine iaʻu. Hiki iaʻu ke hāpai i kēia hōʻailona. Nānā, ua lewa kēia hōʻailona iaʻu. Hiki iaʻu ke puhi i kēia mea ʻono kīʻaha. Nānā, ua moʻa kēia mea ʻono kīʻaha iaʻu. Hiki iaʻu ke kui i ko Pāpā lei. Nānā, ua paʻa kona lei iaʻu. Hiki iaʻu ke kōkua me ka pepa lei. Nānā, ua pā ka pepa lei iaʻu. Haʻi mai koʻu māmā iaʻu e aho au e hānai i ka ʻīlio a lawe aku iā ia i waho. Nānā, ua pau kēlā hana iaʻu. No laila, mākaukau ka pāʻina no Pāpā. Hauʻoli lā hānau e Pāpā!